America le Iran gam kido kikapna a ni 14 ni ciang kizom to cih tawh kisai tuni July kha 25 ni ciang breaking hot news thuthang tuamtuam genna le kikupna nei suk ding hi hang. Prepared to do that. As you know, we're locked and loaded. We're locked and loaded and ready to go, but we're talking to them, so I think while we're talking, we'll see what comes of it. And we, just a quick follow-up. Thuthang news tuamtuam i pai ma deuh in ah, nakpi takin ah ka lungdam mahmahna themcik khat hong gen nuam ing in ah, tuan bang hiam cih leh zan nitak a video i bawlna tungtawn in ah US panin ah sanggampa Maku Kimpu in ah supa teng in ah US dollar pek nga hong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Topa na zah tampi in ah hong thuhsak ngiat ta hen ci-in ah ka lungdam mahmahna a masa in ah hong gen suk masa nuam ing. Tua lo like, comment, share, subscribe cihte tawh tha hong piaksak a, Thulai Gil YouTube channel ah hong awhsak tangtang a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih zong hong gen suk beh nuam lai ing. Tutung America le Iran gam kido kikapna nasia takin ah a ni ni in ah hong khauh pai to semsem, a ni ni in ah hong kizom toto cih ding hi in ah, tuate sungah Middle East kuama gam tuamtuamte hi ta leh, migilo gup tuamtuamte hi ta leh, a lang nih tuakin ah a pawlpih, a huh, a panpih, hong kilawh toto, hong kizom toto cih bang hi in ah, a lang khat ah Iran lam bang pan a in hi leng tun San Tuipi tung bang Houthi migilote in ah hong khaktan, Houthi migilote zong zaza hong kihel cih bang, a lang khat ah America lam a in hi leng Saudi cih khawng zong pen America lamah hong kihel ta cih bang le Middle East kuama gam tuamtuam tampi tak, Israel gam sim loh a tamzaw tham bel kihel pian ta. Israel in ah tutung kido kikapna bel official taka tu ciang kihelna taktak om lo. A lang khat ah EU gam tuamtuamte in ah tuma kha li kha nga lai-a amau i policy a kalsuan zia tawh hong kibang lo in ah tutung bang pen a diakin ah England te makai in ah Iran gam dona kapna ding mun ah a kisam van le nate support ding cih tawh kipan hong kihel to in ah, nunga kido kikap masak sangin ah tutunga kido kikapna in ahih leh America lam pan hi ta leh Iran lam pan hi ta leh a lang nih tuakin ah gup tuamtuam hong kibehlap, hong kipawlkhawm cih bangin ah tu lian laitak dinmun in ahih leh America lam pan hi ta leh Iran lam pan hi ta leh a lauhuai penpen ding dinmun ah hong tung cih ding hi in ah, America lam pan hi ta leh Iran lam pan hi ta leh sabuai mai-ah thu kikup ding cih peuhmah pen kammal khat zong zang nawn lo. Iran lam panin ah zong bangteng thu pulakna nei khia hiam cih leh America te in ah hih bang danin ah paulap tuamtuam tawh thuman lopi le zawhthawh thu tawh Iran gam dona kapna hong neihna tawh kisai pen khut zep in ah kian lo ding hi. Lampi namkim tawh phu kilai in ah kithuk kik ciatciat ding hi cih bek tham lo in ah, nung in ah Donald Trump cih te a kipan le America te i belpawlpih democracy gam lian, gam that, leitunga mi 13te Donald Trump tawh a kibangin ah mat ding thah dingin ah Iran lam panin ah genkhiatna le tangkona hong nei khia cih bang dan hi in ah, a lang khat ah America te in ah zong nuclear cih te a kipan pen America te cih bangin ah mang lo in ah a bawl tawm sawm teitei a le America te in ah lampi namkim tawh kinuai ding, kivat mai ding hi ci-in ah, tom gen hi leng khatna ah nuclear buaina cih le a nihna ah Hormuz tuipi tung buaina hangin ah a nih tuakin ah a lauhuai penpen dinmun hong tungto cih ding hi in ah, tu laitak lian dinmun in ahih leh America lam panin ah Iran gam bang cih leng a manlang thei pen le a ol thei pen, a baih thei pen dingin ah kido kikapna a khawl theihna dingin ah do ding hiam, bang namte galvan zang leng Iran gam vut le vai suak paih ding hiam ci zongin ah nakpi takin ah a lang nih tuakin ah kido kikapna pen ong khan semsem, a ni ni in ah ong behlap semsem, kido kikapna pen ong khauh paito semsem cih ding hi in ah, a lunglut huai mahmah, a lauhuai mahmah, kido kikapna a neih laitak cih ding hong suak hi. In America le Iran gam kido kikapna ong pian zawh tun a kipat pan a gento hi leng, kha li kha nga sung bang ong lutto cih ding hi in ah, tua sungah a masa in ah Donald Trump in ah Iran gam dona kapna munah a zat uh thauvui thautang sum le pai bei khempeuh pen America gambup i Hlutdaw Parliament innpi Congress ah pulakna ci ni in ah, lahkhiatna a kisam lai sum le pai budget tuamtuamte zong pen hih zah kisam lai hi ci zongin ah ngetna a beisa hun tampi in ah genkhiatna pulakna hong neikhiatna hih tawh kisai pen America lam panin ah zong Iran gam dona kapna tawh kisai a tamzaw in ah mawhsak cih bang, Hlutdaw Parliament innpi sungah nakpi takin ah kitot kiselna om hi mah leh a tawpna ah zan ni in ah Congress sungah mekhiatna ong nei in ah Iran gam dona kapna neihna ding munah America in ah a kisap mahmah le a kitangsap mahmah uh sum budget US dollar 1.7 trillion pen budget Iran gam dona kapna dingin ah America in ah budget thak, planning thak kipia ta hi, kipsakna kinei hi ci-in ah zan ni in ah metang khiatna munah Donald Trump lamte in ah ong zo suak in ah, hih thu le la piang teng ahi ni leng, America in ah Iran gam dona kapna ding tawh kisai pen a tawm penpen kum khat sung bang pen a ut bangin ah do thei, nuai thei, a kisam galvan thauvui thautang lian tuamtuamte pen deih bangin ah zang ziahziah, thauvui thautang lian tuamtuam tawh Iran gam sung a deihdeihna pen vut le vai a suah dongin ah do ziahziah, nuai ziahziah thei hi cih tawh kisai zan ni in ah Donald Trump le a pawlte in ah Congress ah metang khiatna tawh kisai Iran gam dona kapna ding munah a kisam budget sum le paite pen full takin ah upmawhna le lametna sangin ah ong ngahna tawh kisai a lungdam huai, good news ci ding maw, a langkhat ah Iran lam a support le Iran lamte a dingin a gensak hi leng, bad news, negative news cih ding hong suak in ah, tua kipanin ah sabuai mai-ah thu kikupna a pian kei a le a lang nih tuak in ah, khat zawzaw in ah vut le vai suak in ah, mihing bang khat tawh a genteh hi leng, zawm mahmah, gim mahmah, leilakah tukvel kisat pai, liam le bai a si lo bek a a om dikdek khit ciangin ah kisurrender pan ding cih bang dan hi in ah a lang nih tuak in ah nasia takin ah kido kikapna pen ong khauh pai semsem in cin, ong muh nopto semsem pan ding hong suak hi. In tua hi in ah Donald Trump in ah zong hih Iran gam dona kapna pongman in ah a neih tawntung banah, hih nitum na lam gam a gam tuamtuamte zong pen America te lamah ong kihel toto cih bang, nidang in ah Iran gam kido kikapna ong pian cil lam in ah America lamah kuamah pang nuam lo cih khawng, statement tuamtuam ciang beka thohkhia cih khawng hi mah leh tun America lamah EU gam tuamtuam cihte khawng, Middle East kawma gam tuamtuamte khawng pen damdama ong kihel toto cih khawng, tua ciangin ah ei tel pak dingin ah England cihte khawng zong pen tun ong kihel cih bang, tua ciangin ah hih bang dana a do a kapna a neih kawmkawm lian laitak mah in ah leitung gam tuamtuam panin ah America te in ah a galvan lian tuamtuam cihte khawng pen hih Iran gam gei lamah damdam in ah ong khinkhin, ong behlaplap, a kisam galvan thauvui thautang vanleng tuamtuam cihte khawng zong pen ong khin toto cih bangin ah hih bang dana America te in ah Iran gam ong do na ong kapna tawh kisai pen ahi hi leng galdo galsimna pen upmawhna le lametna sangin ah a hun pen ong sau to semsem ding, ong khauh pai to semsem ding ahihna pen a thakin ah kitelkhia hong suak hi. America te in ah Iran gam sung tua teng kinuai hi, tua zah kinuai hi ci-in a genkhiat hangin ah a langkhat ah Iran te in ah zong America te galphual tuamtuam cihte kipan Middle East kuama a bel pawlpih gam tuamtuamte khong pen na do tawntung, na kap tawntung veve cih bang, tu ciangin ah America galkap zong a si a liam pen a ni ni in ah kibehlap tawntung cih bang, America lam panin ah tua zah si hi, tua zah si hi ci-in ah bel genkhiatna, pulakna bel nei khit in ah, tu ciang bang hi leh America galkap a si pen 20 dektak bang a pha to, a liam a bai 500 val bang pha cih bang in America te in ah galvan a kisam van le na tampi tak pen hih Middle East lama a puak beh a behlap banah hih misi hi ta leh cina a liam a baite khuina ding, velna dingin ah America galkap siavuan ci-in ah America galkap siavuan pen a tawm penpen 150 bang pen hih Middle East kuam lama ong puak beh hi ci-in ah genkhiatna kinei hi. In hih bang dan ah America te in ah zingvaihawm a na ong sepna tawh kisai pen America te zong pen upmawhna le lametna sangin ah a liam a bai a si cih khawng pen bel om to zeuhzeuh, piang to zeuhzeuh ahihna pen a thakin ah ong kitheikhia le ong kitelkhia hong suak hi. Tua hi in ah America lam pan hi ta leh Iran lam pan hi ta leh tuni ciang a lang nih tuakin ah a khauh thei penpen kammal pawlkhat ong zangkhia in ah, a masa in ah Iran lam panin ah bangteng genna ong neikhia hiam cih leh America te in ah paulap tuamtuam tawh Iran gam tungah hih bang dan a zawhthawh thu tawh ong do ong kahna tawh kisai pen lampi namkim tawh phu kila ding hi. Khut khat ong kisattansak leh amau a zong pen khut khat pen i sattan kul hi. Khat a sia leh amau lam zong khat peuhmah in ah a nuntakna uh pia in ah, a phuakhah pia in ah a lohkik hamtang ngai ding hi ci-in ah Iran lam panin ah tu bang dan a kammal a zat hi in ah, Iran lam panin ah a tomin ah gen hi leng pen, ko America te in ah ong do ong kapna zahzah pen phu la cetcet ding hi ung ci-a kammal a zangkhia. Cih bang dan in ah nunga Ali Khamenei sihvui ni in ah zong pen Donald Trump le a lawm a gual teng EU gam makai tampi tak pen bel mi 13 ci pak mah in ah video masa zong tawmkhat gen khin hang in ah, EU gam makai tuamtuamte i man te hi ta leh Donald Trump le Benjamin Netanyahu i man pen hoih taka poster tawh suang in ah hih teng mi 13 Iran gam in ah phu kila ding, kiman ding, kithat ding hi ci-in ah, Iran lam panin ah genkhiatna tangkona ong neikhia in ah hih tawh kisai Donald Trump tua hun laitakin ah Turkey ah EU gam makai teng NATO summit thu kikupna a neih laitakin ah Donald Trump tua hun laitakin ah a pai lamin ah Qatar te vanleng piak tawh, vanleng thak tawh a kuan hi mah leh a ciah lam ciangah Iran te in ah hih bang dan a mat ding thah ding a tangko tak ciangah Donald Trump zong lau veve ding hi ven. In a ciah lam tak ciangah Qatar te vanleng tawh ciah ngam nawn lo in ah ama vanleng lui Air Force One a kici America kumpi tampi tak a tuan denna vanleng lui mah zang in ah tua mah tawh America gam lamah ong zuan kik, ong ciah kik cih bang. In hih Donald Trump in ah Turkey gam pan a Qatar te vanleng piak tawh ong ciah ngam lohna tawh kisai pen aman imcip hi mah leh, tua thu le la a pian zawh a zing a thai tak ciangah social media tung khempeuh ah ong thang le mi khempeuh, media khempeuh in ah ong gen ngeingai ahih ciangah Donald Trump zong ong heh mahmah, ong thangpai mahmah in ah, hih vanleng ka laihna tawh kisai, ciah lam le kuan lama vanleng a kibanga ka zat nawn lohna tawh kisai pen media tuamtuamte mai-ah a gen kuan a i uam ci-in ah innkangpi sunga nasem zum nasem tampi tak zong pen Donald Trump in ah a hehna thangpaihna a lahna ci ding maw, in pawlkhat pen thu sit in ah a phongte khong bang pen cheksak cih bang dan in ah tu sung teng in ah media pawlkhat in ah genkhiatna ong neikhia cih bang hi in ah, i gennopna Iran lam panin ah Donald Trump le a pawl teng pen mat ding thah ding a ong tangko khia cih bang. Tua ciangin ah zan ni in ah America te gam palai a sempa Marco Rubio pen Philippines gam ah America gam aitang in ah khualzin in ah hong paina mun ah, tua mun ah Marco Rubio in ah bangteng thupulakna hong neikhia hiam cih leh Iran te in ah khut khat ading in ah khut khat kipiakhia ding, cihnopna phulak kik ciatciat ding hi ung ci in ah, Iran te in ah tua bang dan kammal hong zat pen a kingapna khut le ko zong ready hi ung, America te in ah zong khut khat ading in ah khut khat bek hi lo in ah lutang khat ading in ah lutang khat mah a piak huh kul ding hi. Tua ahih manin ah Iran te cih bangbang pen ko a tawntung in ah ready ung ci in ah America lam panin ah khauh takin ah dawnkikna hong neikhia hi. In tua ciangin ah tu lian laitak bang hi leh hih San Tuipi tung teng bang pen Houthi migilote in ah tembaw nih le thum bang pen tun hong do hong kap in ah hih thu le la piang hangin ah tembaw sungtum pusuak ngam bangmah om nawn lo cih bang hi in ah, Houthi te in ah bangteng thupulakna hong neikhia hiam cih leh hih San Tuipi tung sungtum pusuak ah a pai nuam tembaw na om uh leh ko kiangah thu le la hong zasak un la, thu le la hong puak masa un, tua lo in ah no thu in ah na mawk pai uh leh hih bang dan in ah hong kido hong kinuai ding hi. Tua ciangin ah a pai nuam teitei ko theihpihna bel om tei ding in ah, ko theihpihna lak hi ci in ah a pai na om uh a leh zong hih Saudi gam ah bang kei un, Saudi te seihkan ah bang kei un ci in ah khauh takin ah Houthi te in ah hih bang dan in ah pulakna hong neikhia hi. Hih Houthi te power khat en hi leng pen Houthi te in ah hih Hormuz tuipi tung teng Iran te in ah a khak kawikawi dan lian mah in ah San Tuipi tung khempeuh a khak theih a control theihna dingin ah amau lampi namkim tawh an hanciam in ah IRGC te in ah Hormuz tuipi tung a control dan mah a gentehna in ah tua tuipi kim, tuipi mongmong ah mual neu tuamtuam om in ah tuate kawm ah setli but neu tuamtuam pen sel kawikawi cih khawng tua kimkot teng ah thauvui thautang missile tuamtuamte khawng pen koih kawikawi, sel kawikawi cih bang dan a neih dan lian mah in ah hih Houthi te in ah zong hih San Tuipi kim teng ah tua bang dan lian mah in ah Iran te idea, Iran te cian mah suak in cin in tua dan lian mah in ah amau na bawl action na la panmun na bawl cih bang hi in ah amau zong hih bang dan a thu le la piang galvai cihte kipan hong pian a leh hih bang dan in ah action la ding cihte kipan amau zong nakpi takin ah na kiging, na kithawi cih ding hi in ah in Houthi te in ah San Tuipi tung a khak theihna ding, a block theihna dingin ah IRGC te in nasep dan lian mah in ah hih tuipi kim teng ah galvan thauvui thautang missile setli bot neu tuamtuam pen koih zihziah hi ci in ah genkhiatna pulakna kineikhia hi. Tua ciangin ah hih Houthi te dinmun pen bang hangin ah hih zah dongin ah hong that hiam cih tawh kisai tawm khat a thei khin khat le nih i om zongin ah genna hilhcianna nei ni in ah hih Houthi te Yemen gam ah hong om le hong that kipat in ahih leh Arab nuai uh tawlan zi ci ni in ah 2011 kum kim pan a pen hih Middle East kuam revolution khat khit khat ah gam khat khit khat hong buai ci ni in ah Syria cihte kipan. Tuate sung pan a pen hih Yemen gam sungah Shia Muslim pawlkhat na om in ah tua Shia Muslim i cih pen tu laitak ah Iran biakna hi pah in ah amau hih Iran biaknate in ah a biakna uh pau lap pahpah in ah Shia Muslim gam tuamtuam ah om nak leh tuate in ah tua gam sungah pau a neih theihna ding a pen amau Iran te in ah lampi namkim tawh hanciampih hi pahpah in ah in Yemen gam pen i theih pak dingin ah Yemen kumpi pen Sunni Muslim hi in ah Saudi Arabia te makaihna tawh kumpi a sem ci pak mah in ah Saudi Arabia thuzui ci ni in ah ei tel theih pak dingin ah Sunni cih pen Saudi hi pah in ah tua bang dan a Middle East kuam ah gam khat khit khat hong buai tak ciang a Yemen gam sungah kumpi ukna thunei pen Sunni Muslim. Tua Sunni Muslim te pen Iran te in ah hemkhia nuam, Yemen gam pen amau khut sungah koih nuam ahih ciang a 2014 kum a hih Yemen gam ah Houthi tapongte pen ong panta in ah a kisam galvan thauvui thautang cihte nakpi taka ong support hi in ah, Yemen gam sunga om mun thupi, mual thupi, Yemen gam i khuapi lian khempeuh pen hih Houthi migilote pen ong tengsak, ong lasak in ah, a vanleng kuan cih tawh kipan pen hih Houthi migilote in a taka pen ong control. Tua bang dan a ong control tak ciang a hih bang dan tawh lem kei maw kei ci in ah, a diak a hih Sunni Muslim lam a a makaipi pa bang a a nei uh Saudi te in ah, hih Yemen kumpi lam pan a pen ong dopih, 2015 kum sung teng pen nasia taka hih Yemen gam sungah pen kido kikapna piang, Houthi lamte le Iran te in ah support. Tua ciang a Yemen kumpi lam ahih leh Saudi kumpi in ah support cih bang in ah gam khat sungah a sim a tham a pen gam lian nih in ah, a nung pan a thauvui thautang a kisam van le nate support in ah nasia taka kido kikapna piang, mipi tampi tak in ah sihna manna nei cih bang in ahi hang a, hih Saudi lamte in ah upmawhna le lametna zah pen gualzawhna ngah lo in ah, Iran lamte ci in ah hih Houthi migilote in ah, hih Yemen gam sungah ukna power mah na nei lai ci in ah gal na zo suak ve maw in thuman lo tawh tua bang dan a Yemen gam sung mun thupi mahmah pawlkhat pen a na control khit ciang a San Tuipi tung khempeuh a uk theihna ding, a control theihna ding a tua San Tuipi le Yemen gam a kinekna San Tuipi kimkim tengah galphual mun le mual pawlkhat nasia taka pen na sat, na la in ah hih bang dan a tu-in ah hih Houthi migilote in ah ukna power a neihna San Tuipi tung cihte kipan pen a control theihna pen tua bang dan thu le la piang teng hang hi cih zong pen a theisa khat le nih om zong in ah a thei nai lo pawlkhat a ding in ah genna nei suk nuam hang in ah, tua hi in ah Yemen gam cih zong pen Yemen kumpi ci in ah Yemen thu a nei ukna a sem masate pen Saudi Arabia te i huhna panpihna himah le a langkhat ah Iran te i huhna panpihna tawh a ding a kisupportna tawh ong paikhia Houthi migilote in ah hih bang dan in ah ukna aana power ong ngah tak ciang in ah hih bang dan in ah Saudi te in ah Yemen gam sungah ukna aana power nei thei nawn lo ahihna pen a thak in ah hong kitheikhia cih ding hong suak. Michael Tuesday ni ciang in ah Israel te gam makaipa Benjamin Netanyahu pen America gam ah ong zin ding suak in ah tua mun ah nakpi takin a lunglut huai mahmah America le Israel kipawlkhawm in ah Iran gam hi ta leh Middle East kuam buaina tawh kisai koi bang dan in ah zingvai ong om ding hiam cih pen nakpi takin ah a lunglut huai mahmah. A banah Michael Tuesday ni ciangin ah Israel gam makaipa Benjamin zong America gamah ong zinin cin tua munah Israel le America in ah Iran gam dona kapna ding tawh kisai hi ta leh Middle East kuamah buaina tuamtuam tawh kisai koi bang dan ah zingvai ong om ding hiam cih pen nakpi takin ah a lunglut huai mahmah ong suakin cin. Tu sung teng banga breaking hot news mah a, a thang vangvangin ahih leh Saudi Arabia in ah nuclear neih sawm hi cih tawh kisai zong pen a langkhat ah Israel te zongin ah hih bang dan ah America te in ah Saudi Arabia tungah nuclear a piak sawmna tawh kisai nakpi takin ah a mawhsakna thu le la pawlkhat, thusuahna statement pawlkhat, genkhiatna pulakna ong neikhia in America in ah Iran, Saudi Arabia tungah nuclear neihsakna ding tawh kisai pen hoih lo hi ci zongin ah Israel lam panin ah nakpi takin ah mawhsakna, thukim lohna, statement pawlkhat lahkhiatna le tangkona ong neikhia cih bangin ah tua ciangin ah a langkhat mah ah a lunglut huai mahmah khat ah bang om hiam cih leh nungkum a New York khuapi a makaih Muslim te hi in ah hih pa bel a tam zaw tham in ah thei khin le tel khin mahmah ni in ah tua pa in ah Maikal sungah Israel te gam makaipa ong pai ding ahih leh America in ah hih Israel te gam makaipa pen mat ding hi. Hih Israel te gam makaipa pen leitung a ICC kipawlna ICJ cihte in ah mat ding, thah ding a pen zingvai a om saih manin ah America in ah zong i mat ding hi ci-in ah genkhiatna nei. Cih bang ahi zongin ah America te in ah ICC, ICJ kipawlna cihte panin ah kipaikhia hi ci-in ah a beisa hun sungin ah genkhiatna na nei. A hangin ah amau Israel te pen zaza full a support, Israel te gamtat luhekna tamzaw pen leitung thukhun tawh na kituak lo, na val pian ahih cianga tua thu le la teng a khinkhai cianga America te in ah hih ICC, ICJ cihte khong pen ei a dingin ah bangmah phattuamna a pia hi kei ei ci-a paulap tuamtuam tawh hih bang dana zingvai ong om cih bang tu ciangin ah Iran gam dona kapna a neihna munah tu kum kum kipat cil teng bang hi leh 1000 America te in a dona a kapna munah sang naupang 180, 190 dektak bang si, mi tampi tak bang liam, hih tawh kisai bang pen leitung thukhun tawh kituak lo hi ci zong a genkhiatna America te mawhsakna kinei ngeingai na ahi zong America te in ah tu ciang kician taka hih thu le la piang tawh dawnkikna nei lo cih bang gennopna ah hih bang dana America te zong pen a tawm a tama kido kikapna a om a leh khutkhelhna, bankhelhna bel na nei veve cih bangin ah leitung thukhun a zahtak a ICC, ICJ te zahtak ung ci-a a gentei sam hanga a tawm a tama khutkhelh bankhelhna na nei tawntung ci-a hih bang dan thu le la tuamtuam te tawh a buai lohna dinga America te in ah ICC, ICJ cihte tawh pen ko buai man nawn lo ding hi ung ci-a pen khauh taka genkhiatna nei cih bang tu ciangin ah tu sung teng mah breaking hot news a bang om lai hiam cih leh ICJ ah a lian penpen pa, President pa pen ICJ sunga leitung gam tuamtuam ah member cinin ah gam 70 pana pen kipawlna sai a na kithuh ngiat in ah tua ICJ ah tua gam 70 valte in ah tua ICC, ICJ kipawlna sunga a lut gam 70 valte in ah tua ICJ ah a makaipipa, a lian penpen pa i thukhen zia, nasep zia tawh kisai pen man lo hi. A nasep zia, a ngaihsut zia, a kampau zia khat pen hoih het lo hi ci-a pen a thak a amau tengin ah tua member 70 val, gam 70 val tengin ah mekhiatna hong neikhia in ah tua pa pen a tutna pana hong hemkhia cih bang dan hi in ah, in a sawt lo in ah ICJ makaipi cinin ah President a thak pen bel hong kilaihto ding cih bang dan hi in ah, in ICJ zong pen a tawm a tama pen buaina pawlkhat mah na nei kiaukiau cih bang. In tua lo a lunglut huai thu le la in ah bang om lai hiam cih leh tuni in ah America te in ah Hormuz tuipi tungah tembaw khat, vanlehna tuamtuam a pua tembaw khat pen America te in ah dona nuaina na nei cih bang. Tua ciangin ah Houthi migilote in ah Saudi Arabia te i khuapi khat pen dona kapna na nei cih bang. Tua hi in ah Middle East kuama gam tuamtuamte zong pen hih America le Iran gam kido kikapna hangin ah gam khat khit gam khat hong kidawh toto, hong kizom toto cih bang dan hi in ah media lian minthang mahmah pawlkhat in ah hih Iran te in ah America te galphual tuamtuam cihte kipan Middle East kuam tuamtuam hih bang zah a a do theih, a kap theihna tawh kisai, a do ziahziah theihna a hang bulpi in ah Sente i galvan technology cihte kipan Russia te i galvan tuamtuamte huhna panpihna ngah hi ci-in ah media lian pawlkhat in ah genkhiatna neikhia. Hih tawh kisai pen Donald Trump media pawlkhat in ah genna, pulakna, dotna pawlkhat na nei in ah, in Sente in ah nung in ah Sen gam na va zin laitakin ah Iran gam dona kapna munah cikmah a hun in ah ka huh kei ding uh hi, ka support kei ding uh hi ci-in ah thukimna lai bawl hi lo na hi uh hiam? Hih tawh kisai pen bang hangin ah Sente in ah Iran gam pen support veve hiam ci-in ah Donald Trump dotna nei in ah Donald Trump in ah hih tawh kisai bel zaza man kenteh, man inteh zong ci ngam keng, ahi zongin ah media pawlkhat in ah gen ahih manin ah media te gen pen bel man thei ding hi. Ahi zongin ah hih pen bel kei gen, kei kammal pan a paikhia hi lo hi ci-in ah bel Donald Trump in a genkhiatna nei. Cih bang dan in ah tu ciangin ah bangteng thupulakna om lai hiam cih leh, tu sung tengin ah Iran te in ah a galvan neih sunsunte khawng uh pen mipi muhna pen lahkhiatna, tangkona nei, kicuana dan khat a pen genkhiatna, lahkhiatna nei den in ah Iran te in ah hih galvan thak a lahkhiat, a neihkhiat pawlkhat pen Iran te khut tawh a kibawl galvan nam hi kei in ah, a diakin ah Sente khut mah tawh a kibawl galvan vive hi cih zong pen media pawlkhat in ah hih tawh kisai pen genkhiatna, pulakna ong neikhia. Cih bang tu ciangin ah tu sung teng America te in ah Iran gam dona kamna ong neihna mun ah a beisa hun sangin ah a khauh pai zaw, a nasia zaw in ah dona nei hi ci-in ah i gen tawntung mah bangin ah America te in ah Iran gam a do a kap ciangin ah vanlam vive pan ah a do hi in ah, vanlam panin a dote sung panin ah tuipi tung panin ah zong nakpi takin ah na do cetcet, na kap cetcet. Tuipi tung panin a do ciangin ah Tomahawk ci-in ah, tua Tomahawk missile cihte in ah, tua Patriot missile, THAAD missile cihte dan mah tam a man mahmah in ah tang khat bekbek in ah tulai pauhzi tawh a gen ciangin ah tang khat bekbek tua Tomahawk tembaw tung pan a a gal kapna, a gal lutnate in ah US dollar million 6 ta bang a man hi in ah, million 5 le lang panin ah million 6 ta man hi ci-in ah tulai pauhzi a Google ah na zong le uh cin Tomahawk missile te pen tua zah a man ta tawh Iran gam pen pawlkhat a na do, a na kap hi in ah, tuipi tung pan a gal sai suak ve maw. In tua million 5, million 6 tua pen tang khat bekbek hi in ah, a kap ciang a tuate a tang 10 a sim bangmah tawh na do. Cih bang tuate pen America te a ding hi ta leh leitung bup ah gam tuamtuam te in ah a nei zo um nai lo, a zang zo um nai lo in ah tuate pen Iran te in ah zan ni in ah tang khat pen kidokhiatsak, kikapkhiatsak hi ci-in ah Iran lam panin ah hih tawh kisai genkhiatna pulakna ong neikhia in ah, ahi zongin America lam panin ah bangmah bel genkhiatna, hih tawh kisai dawnkikna bel om lo. Iran te in ah America te galvan tua teng tua teng susia ung ci-a bel genkhiatna pulakna ong neikhia. Cih bangin ah tua Tomahawk te bang hi leh zong tam man mahmah, a tang khat bekbek in ah million 6 bang a man cih hi tangial in ah, Iran lam panin ah bangteng thupulakna nei beh hiam cih leh, hih bang dan a America te in ah Iran gam ong do ong kapna tawh kisai pen America te in ah hih Iran gam dona mun ah ong zat thauvui thautangte in ahih leh galpi thumna ding a a kizat theihna dingin ah America te in ah Iran gam dona kapna mun ah ong zat galvan thauvui thautangte in ahih leh galpi thumna ding, galpi thum, America te in ah Iran gam dona kapna a ong zat thauvui thautangte in ahih leh galpi thumna a pian ciangin ah a kizang ding thauvui thautangte hi. In Iran te in ah bangteng pulakna ong neikhia hiam cih leh America in ah Iran gam dona kapna ong neihna mun ah America te galvan zat thauvui thautangte in ahih leh leitung bup ah a kimu ngei nai lo le a kizang ngei nai lo galvan thak, galvan lamdang vive pen America te in ah Iran gam dona mun ah ong zang ahih manin ah hih bang dan a America te in ah Iran gam ong do ong kapna tawh kisai pen galpi thumna a tungtung hi. Galpi thumna a dingin ah a kigawl, galpi thumna a ding a a kiginhu thauvui thautangte pen America te in ah Iran gam sungah ong sin, ong test hi. America te in a zat ngei lo thauvui thautang lamdang IT technology tampi tak pen Iran gam dona kapna mun ah ong zang ahih manin ah hih bang dan a Iran gam ong do ong kapna tawh kisai pen val mahmah hi cih zong pen Iran lam panin ah genkhiatna pulakna ong neikhia cih bang. Tua hi in ah America te galvan tampi tak zong pen kitest takpi tu ciangin ah a sia zong tampi tak om, America te zong a thanemna uh a hatna uh zong hih mun panin ah tampi tak ong kilangkhia cih bang. Tu ciangin ah leitung bup in ah upmawhna le lametna sangin ah Iran pen khauh mahmah ahihna zong a thak a hong kimukhia cih bang. Tua ciangin ah zan ni in ah Iran te in ah England gam do ding kap ding cih bang dan a hong tangko khiat a hang bulpi a kigen ciangin ah tua America te galvan lian mahmah pawlkhat Iran gam dona kapna hong kineihna tawh kisai pen England te galphual cihte panin ah hong pusuak khia, gal hong kuan khia hi ci-in ah media lian pawlkhat in ah genkhiatna pulakna hong nei khia hi. In a nunung lam a dingin ah nung kha sawn April kha 25 ni nitak a buaina a piang Donald Trump kisuamlup sawmna ci-in ah White House min tawh White House dinna party, America gam sunga media lian tampi takte i makaihna tawh innkangpi sunga nasem khempeuh tawh pawi bawlkhopna, nitak an nekkhopna cih tawh kisai tua buaina lianpi a piang a kidinkhawl pen zan nitak in ah tua a sa thu in ah nasia takin ah pawi lianpi bawl kik, kham kik cih bang hi in ah nopci mahmah bangmah buaina patauhna om nawn lo, security zong pen a masa lai sangin ah a khauh pai zaw, a nasia zaw in ah a thuapthuap in ah kaikhawm cih bang hi in ah. In tuni July kha 25 ni ciang America Iran gam buaina tawh kisai hih gam nih kido kikapna hangin ah Middle East kuama gam tuamtuam hi ta leh leitungah gam tuamtuam cihte zong pen damdam ah hong kihel toto, hong kibehlap toto cih ding hi in ah, tu laitakin ah innkangpi lam panin ah zong a kisam galvan thauvui thautang sum le paite a kisam khempeuh pen zaza full takin ah hong support, hong dim kik cih ding hi in ah, hih bang dan a zingvai hong omna tawh kisai ai ni leng America in ah Iran gam a tawm penpen kum khat bang a do ding a kap dingin ah hong kithawi ahihna pen kician mahmah cih ding hong suak hi. In tuni hih thuthang breaking news tuamtuam genna tawh kisai in ah hih zah tawh khawlbawl in ah mailam ah thuthang news tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.